huriani tuhata patupaut tama partangyangan sektor ima nanay si hubasatta diganuk bagas tabe di ruas ni huria HKBP Sidorame Rabu tanggal 20 April dohot Jumat tanggal 1 Mei 2020 tamulai ma kebaktiatta maredde mahita sian bukwet de nomor 581 ayat sada dohot ayat tolu sangap di Jahoba. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia na tumapalangi dohot tanoon, amin. Marulop-ulop tu debata mako ali sandok tanoon, endekon kamu maha muliaon ni goarna, mar mulia bahek kamu puji-pujianna. Dok kamu mamadok debata, tung nasokal doa kapabahenammu, binahin ni hinatibul ni gugum, ikon marsobba tuho akamusum, haleluya, martangyang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok mauliate do kami tuho, ala ditaluhok kodo dosa do tamatean marhite-hite hamamatemi. Ala disodangi hodo tanoman nami, asamar pakirimon na mangolu kami, ala ni hakeheomi. Dang pula be mabiar kami midahamatean, ay hodo ulo nami, ruas mudo kami. Di pausat hodo kami siyan kakolomon tu hatiuron, siyan namatean tuha nguluan. Atong pargogoy mahami mamuji, dohot manguloy ko ari-ari. Pasangapok ko di bagasa kapursiaon na mangulo. Paima saat kami tulabong mo. Amin. Epistel dihita. Tajahama epistel di partang yang ata di Bornginon.
Imana tersurat di sada kronika biddu saplonom, mamuka mesian ayat 30 saat rodi ayat 30 tajahama marsikasori songonom mahatana. Iko marlas ni rohama atong akalangit, jala marolopolop tanoon, jala pa buah-buah hamuma di tonga-tongan niya kaparbegu, Jehovah do Raja. Marhasak-hasak malauti rodi isina, marolopolop maladangi rodi nasa na di sini. Marolopolop madisisude akahau, ditobak dia dopan ni Jehovah. Ay nung ngaro ibana, laho manguhum tanoon. Mandok mauliate mahamu di Jehovah, ay nabasa do ibana, ay rodi saleleng nileleng na do asi ni rohanai. Jaladok kamuma, tupahi mahami ale debatani hatuaun nami. Jala papungu, jala palua kami si anak kabangso parbegu. Asa hupuji guarmu nabadiai jala martanggulkon puji-pujian kami. Pinuji ma Jehovah debatani Israel, sian na saingan saat rodi saleleng-leleng na. Jala rimbang soi mandok, amen. Jala puji-pujian di Jehovah. Ido sahatna, martua do akan natumangihon, hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Tapuji matu hatta maredde mahita, sian bukwede nomor 110 ayat 1 dohot ayat 3 las rohaku situtu. Pasada marohata martangiang mahita. Asi niroha madihamu, dohot dame sian debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom jala horasma dihita saluhutna, dihamu akamanami dot inanami, di bagasan tikion, di patu pahuriata do, ima pertanyaan sektor, asaboi mardalan diganuk bagas tabe, ima salelengon, marpungu do hita sian sada sektor molo adong, acara pertanyaan di patu pam huriata, sian HKBP Sidorame salelengon. Alai nunga mardalan hurang lobi sabulan ima alana pangotak ni wabah virus corona. Dang boy dope hita marpungu dihamu akamang dot inang. Alai tanggap do huriata membahen. Asa dohot hita unang tatadikon tuata debata. Boy hita membege hatani debata di bagasan tonga-tonga bagas tabe. Ima di bagasan sada keluarga hita. Sayang giat ma
tapangido matu tuata debata, asa boy hita marpungu musetu ari namangihut, ima mamuji pasangap guarni debata tuhatai. Alanido songon hatane debata, dihita diaca pertanyangata, di hari 20 April, dohot di sada Mei tahun 2020, ima tapatupama sian hatane debata tabuka sian buku ni Efesus mamuka sian bidu 5 ayat 15 sahat Roma ayat di 20 sada. Takasma tapayut ihut dijahamima di bagasan bahasa Indonesia. Karena itu perhatikanlah dengan seksama bagaimana kamu hidup. Janganlah seperti orang bebal, tetapi seperti orang arif. Dan pergunakanlah waktu yang ada, karena hari-hari ini adalah jahat. Sebab itu janganlah kamu bodoh, tetapi usahakanlah supaya kamu mengerti kehendak Tuhan. Dan janganlah kamu mabuk oleh anggur, karena anggur menimbulkan hawa nafsu. Tetapi hendaklah kamu penuh dengan roh, dan berkata-katalah seorang kepada yang lain dalam mazmur, kidung puji-pujian, dan nyanyian rohani. Bernyanyi dan bersorak bagi Tuhan dengan segenap hati. Ucaplah syukur senantiasa atas segala sesuatu dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus kepada Allah dan Bapa kita. Dan rendahkanlah dirimu seorang kepada yang lain di dalam takut akan Kristus. Sekali lagi kami bacakan, dan rendahkanlah dirimu seorang kepada yang lain dengan takut akan Kristus. Sampai demikian firman Tuhan. Hamu akadongan hinaholongan ni Tuhata Yesus. Sada sakap ni si Paulus manuraton surat on. Ima asalam tarida hatadion atau keunggulan ni ruas ni Efesus songon si ihuton Kristus nasida. Ima asa tarida pangalahu nasida asing sian naso menanda Kristus. Jala mangolu do nasida di tengah-tengah ni masyarakat Efesus. Ima nagok halohomon kegelapan yang telah menutupi di dalam kehidupan mereka setiap saat. Alani dihirim Apostel Paulus do asa diradoti nasida pangalaho naboy manirai, pangalaho naboy menggarami di tengah-tengah ngulu nasida yang boleh mempengaruhi masyarakat na adong ni Efesus asa malua nasida sian haholomoni, lepas daripada kegelapan yang menutupi kehidupan mereka. Ima nian nang naing siradodota yang mau kita camkan di dalam kehidupan kita. Molo tabereng amanginang sian turpuk taon mambahen asaboy kita ikon ingot gabesira dohot panondang do kita di tengah-tengah ni masyarakat naso saugamo dohot ita. Mereka yang tidak mengenal Kristus unang mahita olo dipengaruhi akai. Karena berbagai hal yang boleh menyesatkan keimanan kita di dalam kehidupan ini. Jadi di hamua kamang dot inang
asa dapot neng si bahenonota sian turpukon. Tabereng madison na parjolo ikon gabe halak nama roha. Orang yang penuh arif dan bijaksana. Takas do didok di ayat 15 on. Nama roha didok nadison itulah benar. Akurat. Asaboy konsisten dan sempurna. Molo dihatagorik didok. Akribos ima aka parulana. Manang perilaku. Na olo terus mengepelawasi diri marhite panakasion yang telah diberikan di tengah-tengah kehidupan, marhite kalau dikatakan kejujuran di dalam hidup yang telah dialami. Marhite kejujuran ima, marhite hatane debata. Taboto do amanginang hatane debata do naboy patureta diri manang memperbaiki setiap kesalahan yang ada di dalam kehidupan kita selaku orang percaya. Boy tajah anon di Bibelta tersurat di 2 Timotius tolu ayat 10 ayat 10 pitu. Ima mambahin hita asa gabe boha, gabe lam dewasa, bertumbuh di parulan. Ima molo didok halak nama roha na didok Yesus di Matius pitu ayat 20b. Orang yang bijaksana, orang yang mendirikan rumah di atas batu, itulah yang akan bertahan. Maroha didok dison. Alai sebaliknya, halak naso maroha boleh dikatakan orang bebal, orang yang tidak mendengar. Ima bertindak secara sembrono. Ima olo terbawa arus di dalam kehidupannya. Tidak punya pendirian. Memang di begedonian hatani debata. Alai dang diulau. Napa duahon molo tabereng sian turpuk on. Parhaseang matiki ima tersurat di ayat 10 nakingeni. Boronglah setiap kesempatan manang momen-momen yang betul-betul yang telah ada di dalam kehidupan kita. Momen tertentu kairos molodidok hatal Yunani. Karena kesempatan tidak pernah datang yang kedua kali. Tidak pernah terulang sebagaimana yang telah kita alami. Apalagi di hamu kamang dot inang. Di tiki-tiki hita mangadopi virus wabah corona manang COVID-10 siaw. Totudo di bagasan sabulanon boy hita marpikir. Si patado olo do hita gabe mandele. Olo do hita gabe marsikor, putus asa, bohama. Na bertahan dohami terus di jabu nami be manang songon dia. Termasuk di aka ulauta manang pekerjaan, terkadang kita merasa bosan di dalam hidup ini. Alai dison marhite turpuon dipaingot dohita. Mempergunakan kesempatan yang ada. Alana saya terus tuh debata manjau kita marhite sada parpunguan. Apalagi di bagas joro. Di bagas tabe asa marpungu hita ganup sektor. Salelengon onma sada manipulasi diri ma di tonga-tonga ta. Alani ido amanginang. Ikon pakeota do ganup tiki. Ikon pakeota do setiap kesempatan na adong laho padengkaton parulata. Demi meningkat iman percaya kita kepada Tuhan. Taingot dang torus hita mangolu molodung mate hita dang adong be tiki pau baroha. Boleh dikatakan dari iman kepercayaan kita. Waktu itu adalah surga bagi orang percaya. Edongatasian Eropa mandok time is money. Bahwa kita Indonesia juga mengatakan di seluruh masyarakat. Waktu adalah kerja karena kesempatan apa? Tuhan telah memberikan yang terbaik. Oleh karena itulah jangan kita tunggu sampai hari esok. Jangan kita tunggu sampai Allah bertindak di tengah-tengah kehidupan kita. Karena apa?
Inilah diingatkan oleh nat ini supaya kita menjadi anak-anak terang yang penuh dengan kekuasaan yang telah diberikan oleh Tuhan. Gunakanlah kesempatan yang ada dengan kita lalui virus COVID Corona 19 ini. Allah mau melihat hidup kita untuk kembali berpegang teguh di hadapannya, sehingga tidak boleh memisahkan kita dari kasih Allah walaupun apa yang kita alami di dalam hidup kita sampai saat ini. Jadi demikianlah Bapak Ibu saudara-saudara yang kekasih, hamua kamang dot inang molo tungpe di bahen huriata patupa acara pertandingan sektor di Tikion. Mari kita gunakan kesempatan ini dengan sebaik mungkin, karena Tuhan mau mengingatkan hidup kita. Setiap orang percaya tidak akan dibiarkan Tuhan begitu saja. Tetapi Tuhan selalu melihat bagaimana seharusnya yang kita dapati dari apa yang telah kita lakukan di dalam kehidupan ini. Molota pakai tiki dengan sebaik mungkin di dalam kehidupan ini. Nah patoluhon tabereng sian turpukon. Didok gabe halak nama roha mahita ima nama ngatusi mengerti apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Dia lomoni rohani Tuhani songon didok di ayat 10 pitu dison asai taula ido tatange kon ditangyang alea manami sai saut ma lomoni roham. Jadilah kehendakmu bukan kehendakku. Ido molota pasahaton tu debata sai saut man lomoni roham. Didok dison bahwa kita tidak ingin kehendak kita yang hanya terjadi. Jadi segala sesuatu yang telah terjadi di dalam kehidupan ini yang kita alami, itu adalah di dalam penglihatan, penyertaan, genggaman tangan Tuhan di tengah-tengah hidup kita. Jadi asaboha kita memakaion secara lebih dumdenggan, tentu kehendak Allah yang sepatutnya, yang seharusnya, yang kita lakukan dengan menggunakan semua kesempatan yang ada di dalam kehidupan kita ini. Jadi sonma di hamua kamang dot inang. Totudo situasi yang telah kita alami ini mau mengingatkan kita, mau menyadari kita bahwa memang tidak indah kalau hidup tidak bersekutu dengan Tuhan. Jadi ikon mulak musehita tu tonga-tonga perpunguata asaboy ala nagabe masihol hita dohot akadongata ima di bagasan sadapunguan, apalagi mempergunakan waktu dan kesempatan yang telah diberikan oleh Tuhan. Marhite acara permingguan, marhite acara pertanyaan songonon, tentu Allah mengingatkan sudah sejauh mana yang kita lakukan kehendak Tuhan di dalam kehidupan kita. Nah paupaton tabereng dison, unang gohi dirim dohot tuak anggur, takasdo di ayat 10 waluon, ima halak naso maroha do halak naso uboto jala so perduli tulomoni rohani Tuhani dungi dipahut ihut ma hisap hagiot dohot namasa di zaman hagolapon. Banyak kegelapan ini yang membutakan hati manusia. Terkadang kita bisa melihat di dalam kasat mata kita, tetapi kita tidak bisa melihat dari suara hati apa yang telah Tuhan kehendaki. Jadi di sonma asamago hagoloponi supaya kita menghilangkan semuanya itu, karena apa? Semuanya berujung dengan kebinasaan. Inilah yang disampaikan oleh Apostel Paulus tu huria na adong di Efesus. Molo adong do pehala Kristen na digohi tuak anggur manang minuman keras yang tidak bisa mengendalikan diri di dalam kehidupannya, yang melawan kehendak Tuhan, termasuk dia juga mencemar siapa pencipta di dalam kehidupannya. Jadi pangaleon tu debata si topa ibana doi. Allah di palos ibana dirina diperbudak hal-hal yang boleh mengganggu hidupnya sehingga tidak terkontrol. Siapa saya di hadapan Tuhan? Ise doau ima neng paingoton hitamang inang ingot molo didok di sada Korintolu ayat 10 onom di bagasan bahasa Indonesia. Bagas joroni debatado dagingmu jala uhumoni debatado mangaleai bagas joroi. Bahwa kamu adalah bait Allah. Bait Allah itu harus kamu jaga. Karena bait Allah itu adalah dirimu sendiri. Imaneng si para honota di bagasan Tikion.
Ima paingoton hita asa gabe boha hita gabe sira dohot panondang. Na palimahon molo tabereng sian turpuk on sebalikna gohima dirim dohot tondi porbadia ima tersurat di ayat 10 alube. Aina maroha ima namanggohi diri dohot tondi porbadia. Karena orang Kristen dapat merasa bahagia bila hidupnya boleh memenuhi standar yang Allah inginkan. Orang Kristen bisa berbahagia apabila dia memenuhi apa yang telah Tuhan kehendaki. Ima nama roha yang bijak di dalam segala sesuatu. Nah, paonopon didok di ayat 10 sia ringgas marede. Marhite ende parpesalmen, puji-pujian dohot ende partodion, ima boy songon hita di bagasan tikion marjubilate. Masuk mahita di minggu tanggal 3 Mei, minggu jubilate. Jadi asa mangendehon hamonangan ni Tuhan Yesus Kristus sian nasaroha dengan segenap hati memenangkan kematian Kristus dari kayu salib untuk membawa penebusan sehingga kebangkitannya membuat semangat bagi setiap orang yang percaya. Laos endenina porsia ido luapan emosi. Ketika kita bernyanyi untuk Tuhan, perasaan segala keajaiban yang telah diberikan oleh Tuhan. Longang do roha hitam amereng, sude nabi nahene debata tungoluna, tungoluta ganuk. Disinilah kita mau bernyanyi dengan sukacita. Marjubilate, memuji, marolop-olop tu debata. Supaya kita dapat bagaimana? Menumbuhkan semangat baru. Ima terhadap perbuatan yang telah diberikan oleh Allah kepada kita selama ini. Taingot madisihamu akamang dot inang. Jadi jaladungi ikon manoktong mandok mauliate dirok nakingani di ayat 20. Dia kasaluhut pambahan yang dibata. Aladang adong ngoluta nasopatut maka meleteon. Orang yang bersyukur kepada Tuhan, itulah orang yang memberanikan diri. Itulah orang yang menandakan percaya imannya selalu tetap berada dalam genggaman Allah. Jadi son masongon tabereng songon epistel tanan kingani didok ai nasa nabasa do ibana ai rodo saleleng ni lelengna do asirohana ima di sada kronika 16 ayat 34. Ikon bohado kita karena semuanya itu adalah Allah yang telah menyediakan bagi kita. Nah terakhir pawaluhon ikon taridama nang di parsauran tudonganna ima nama si oloan sian biar niroha. Rendahkanlah dirimu dikatakan seorang kepada yang lain di dalam takut akan Tuhan di ayat 21. Banyak orang yang merendahkan diri tetapi belum tentu Tuhan itu ada di tengah-tengahnya. Jadi apabila kita merendahkan diri di dalam Tuhan, ima sada komitmen manang tanda kredo pengakuan kita songon halak na porsea di bagasi tikion. Asa boy hitam marlah niroha. Ima sada sifat na menonjol sian harak Kristen termasuk rendah hati serep niroha olo patudukon dirina ima saling menghormati, saling menghargai. Di dalam bahasa Yunani didok manang hata heber. Hupa tasso molo marhaputaso dohita berarti kita merendahkan hati dan pikiran kita dalam segala aktivitas dan kehidupan kita. Jala ido hal bagaon dohot hasangapon na porsia. Ima molo olo ibana gabe pangoloi tudongan na boita jahanon di bagas tabe manang di bibelta tersurat di Matius 20 ayat 26. Jadi hamu akamang dot inang. Molo tabereng sian turpuk on dipangido di hita. Ima ditikion taradoti mai sude asa marhitei boy hita gabe sira dot panondang na paubahon akana holom di na humaliang hita. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martangyang mahita. Puji-pujian dohot hamoleateon di pasahat rohanami ale amang padengkan basa. Mauliate matuhan di rohanami. Na say toktong marhite hatam
paingoton kami, asa boy kami mangatusi Tuhan, mambahen sude aka parolan nami, manang perilaku nami, manang karakter nami songon anak hatiron, asa boy kami marhanidroha marolop-olop, sian sandok ngolu nami, alanido Tuhan pargogoy mahami dia kasaluhutna. Di botohodo Tuhan parpungan nami di bagasan tikion, ima di bagas nami bedot keluarga yang nakon nami Tuhan, ala soboy kami rap dohot ongan nami sa sektor Tuhan, ima na tolap ninggogo nami, manang songo dia pe Tuhan, homa na say toktong patudu dalan, asa unang kami gabe mandele Tuhan mangadopi sude akan namason, tarlu mobe wabah virus corona manang COVID-10 siaon. Sude saluhut na Tuhan, hona mangatur hon ngolu nami. Say pargogo ma Tuhan, sude aka ruas ni huriam, suang songoni aka pangula ni huriam. Boy Tuhan na sida, margogo mambahen sada bentuk pelayanan, asa unang kami gabe tarsirang dohot ko marhite parsalon nami nabadiai. Tuhan debata ama nami, di bagasan bornginon Tuhan, molo boy kami marpungu dohot yanakon nami Tuhan, ima asin rohana di pasahat ho di tonga-tonga ngulu nami. Pasahat ma Tuhan saluhut na pasu-pasu di tonga ngulu nami. Asa boy kami mangadopi sude akan namason. Boy di bagasan hatiron na siakoi. Tuhan debata ama nami. Mau liate ma moloho Tuhan. Hadir marhite to di porbadia di bagasan para sauran namion. Alanido Tuhan hupasat kami ma. Tangiang dohot para sauran nami di bagasan acara pertanyaan di bagas nami beon. Asa boy kami Tuhan rasni roha dia kasaluhutna. Alani Tuhan romaho manungguli roha dot pikiran nami. Sainggiat mahami Tuhan mangatusi. Sude akan namasa na boy dihadapi nami saat ditikyon. Mau liate ma ale Tuhan. Hupasat kami saluhutna. Partang yang namion. Mulai sian nama muhai satu nama ngojigi. Holan mangasahon goar anakmu Yesus Kristus martangiang kami tuho. Amin. Marende temuse sian buku edeta nomor 125 ayat sada dohot ayat tolu. Pinasahat ma na mambayan tangiang panggonenanon manang doa siapaat. Tapasada marohata, tapaunduk be marohata, martangiang mahita. Tuhan debata Jehovah, ama nami na marhasangapon di Banua Ginjang. Nahu puji husombahami di bagasan goarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Dison Tuhan marpungu dohami akayanakonmu. Akan hinokop ni mudarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
patupa pertaniangan sektor. Songonahu patu pahami ali Tuhan, pasomal hami sisahali sabulan. Alai Tuhan, ditikyon, siala ni pangotak virus corona. Gabedang boy hami ali Tuhan, rap dongan nami saha porsiaun di sektoron marpungu. Gabi holan hami nasa bagas mali Tuhan, pasada roha, lahu mamuji pasangapon ho. Alepos dorohan nami ali Tuhan, parbinoto doho di saluhut nai. Alani i, jalo mali Tuhan pamujian namion. Gabi pilihan na khusus di hadapanmu. Asiroham Tuhan. Tuhan, ditikina parpudion. Diboto hodo ali Tuhan. Masa do virus corona, manang COVID-19. Na manusai ngulu ni hami saluhut na jolma dilihat portibion nang di negara namion. Tuhodo hami roh mangalu-alu ali Tuhan, asiroham di hami. Lehon gogo di hami. Lehon bisu. Asatung boy huhamonakon hami ali Tuhan. Hamaolon na ikon hubulus hami di tikyon. Pos rohanami ali Tuhan, monang dohami bahinon. Asal mauduk hami ali Tuhan, tu peraturan na pinamasa ni pamareta nami. Ay hatam do naman dok asa uduk hami tu pamareta nami. Maulihati madiho ali Tuhan. Tuhan, di pertanyaan nami di tikyon, nunga di patolhas na posomia li Tuhan amang pandita nami pandita bentiam. Asa gabe anak hatiuron hami. Di dia pe hami ali Tuhan. Boy mahami gabe habauran ni pasupasum. Si buan las ni roha, si buan dame hami. Manang tu dia pe hami ali Tuhan. Atong pangido hami matuho. Sobokon mali Tuhan hatam na badiyay. Asai mali Tuhan. Nagabe sulu-sulu di pat nami ali Tuhan, hati uron di dalam nami. Boy matutu gabe anak hati urok kami. So na hinalo mohon roham, ikon gabe anak hati urok kami. Maulihati madiholi Tuhan, pangido kami tuho Tuhan, di amang pandita nami. Lehon mal toktong ali Tuhan iras ni roha, lehon nang haipason, asa toktong ringgas amanamion ali Tuhan. Lau pararaton barita na ulimi. Tuhami saluhut na ruas ni huriam nang tuliat portibion pe Tuhan. Soni nang diinang pe, nang disaluhut na li Tuhan akayan akon nasida. Asiro hamali Tuhan. Di bagasan gonggomanmu manasida toktong. Nang diinang bibelfro nami pe ali Tuhan, inang buru silalahi. Natong ali Tuhan, makobasi pertanyaan nami di tikyon. Lehon ali Tuhan hai pason, lehon silas ni roha, nang di amanang pandita nami pe pandita manurung, asiroha mali Tuhan. Asanang nasida pe toktong mamarhiras ni roha, toktong ringgas ali Tuhan, mangalakalaho pararaton barita naulimi, asiroha mali Tuhan. Homa na pasikopon, bohal nasida ali Tuhan, bohal ni daging ng partondion na pe. Mauliate mediho ali Tuhan, posroha nami. Nasida pilih Tuhan, tongdo di bagasan pangaramotion. Tuhan, mangido kami tuho. Nang di saluhut nali Tuhan hami ruas ni huriam di hagabepe si doramion. Tung pesoboy hami ali Tuhan marpungu di bagas joromi ali Tuhan. Si ganuk minggu songon na somal. Upatu pahami ali Tuhan marsadani rohalau marsomba mamuji goar muda badiyai. Mangido kami ali Tuhan, odiho kami saluhut na sian parsahiton, sian virus corona on ali Tuhan. Bain mahami marbisuk, leon habisuhon na sian hoya ali Tuhan, asa huboto hami mangaradoti hahi pason nami, huboto hami ali Tuhan mangaradoti hayason. As atung boy ali Tuhan,
utaluhok kami virusi boy marhamonanga kami ali Tuhan. Di dia pihami salu nali Tuhan di ganup sektor ramoti hami ali Tuhan. Dia kana mengalami hasusaan ali Tuhan sialani hamaulonon tuhodo pasat hami ali Tuhan. Asa homa na mangurupi lehon di hami ruasmu ali Tuhan. Rohana masih urupan, rohana masih lehonan ali Tuhan. Asa hami salu ali Tuhan, boy marlas ni roha. Mandalani hamaolonon, asiro ham di hami ali Tuhan. Pargugoy hami, sian sudut na poso sahat ro di nama tua ali Tuhan. Dongananmu hami, asiro ham ali Tuhan. Pasikop bohal nami be. Pos dorohanami dang marhauranga kami. Ala hodo amanami. Namora doho ali Tuhan. Lehonon mude Tuhami ganup. Hobar tulomon di roham. Suang-suang ni ali Tuhan nang di uluan nami ali Tuhan. Dia amang pandita si hotang. Amang pandita bengkiam. Amang pandita lubis. Amang guru huria nami ali Tuhan, amang lumban gaul dot inang bibel fro burus dalahi. Pargugoy na sida ali Tuhan, lahu marmud-mudhon hami saluhut na ruas ni huriam. Pasada rohana sida ali Tuhan. Asa tutiki na mangihut ali Tuhan. Tong hami marlas ni roha. Marsada ni roha hami saluhut na ruas ni huriam ali Tuhan. Lahu mamuji pasangapon ho. Unang adong siya kami ali Tuhan na manenga-nengahod dirina. Alay toktong mahami salut na ali Tuhan marseret ni roha maruduk seret ni roha ali Tuhan. Uboto hami patutoru diri nami di hadapanmu. Asiro ham di hami ali Tuhan. Suang-soni ali Tuhan nang di negara nami on tahe. Di pamareta nami sian Kepling saat rodi Bapak Presiden nami, asiro hamali Tuhan. Lumobi madi uluan negara nami on ali Tuhan. Odo nama milit Bapak Presiden nami, Bapak Joko Widodo. Lahu manguluhok kami. Lahu pature-turehon bangsor negara nami on. Pangido kami Tuhan, lehon gogo. Lehon hai pason. Jala habisuhon nasian hoi ali Tuhan. Asa di bagasan biar midahoma ali Tuhan. Bapak Presiden nami rap dohot akadongan para menteri ali Tuhan. Lau pature-turehon negara namion. Pature-turehon hami salut na bangso. Na multikulturalon ali Tuhan. Asa ditikina. Tujuluan nyarian ali Tuhan. Jupang hami ma na pinarsita ni. Na pajongjong negara namion. Ima masyarakat. Adil makmur sejahtera. Asiro hamali Tuhan. Uwa kami dua Tuhan. Nang akayan akon nami saluhut na. Sikola minggu remaja na poso bulung ali Tuhan. Tu adupanmu. Nasidap ali Tuhan tong ma rajai. Parohai ali Tuhan. Asa nasidap ali Tuhan. Uduk tu peraturan. Uduk tu hatan ina toras. Lumobi ali Tuhan. Uduk tu hatam na badiyai. Asa nang nasidap ali Tuhan. Dohot mamarlas ni roha. Dia kana marsiajar ropi ali Tuhan. Lehon habisuhon. Asa boy di paujung persikolaan na di bagasan las ni roha. Di bagasan na mangaluli parkarejuan. Koma na mga lehon. Karejo, pekerjaan. Pos roha nami ali Tuhan. Nunga di para di hoi di nasidabi. Jala diakan nong karejo pele Tuhan. Lehon di nasida. Ketekunan. Asa marhiti-hiti ulaun nasidai marsangap hoali Tuhan. Asiroham. Dia akan nasodapotan sirokap ni tondi pedo peali Tuhan. Pos rohanami. Parbinoto doho disaluhut nai. Patudu mali Tuhan sirokap ni tondi nabe. Asa las rohanami ali Tuhan. Las rohanasida. Mau lihat ma di hoali Tuhan. Atau ngali Tuhan. Iboto hodo dia narikot di ngulu namion.
Pos rohanami lehonon mudai hombar tulomoni roham. Tung pesup sohu pangiduhami. Mau lihat ya madihuali Tuhan. Tangi hon mahami. Dinamar pangidua kami ali Tuhan. Lumo bimali Tuhan. Dinama muji pasangap ponho. Saya sama saluhut na dosa dohot pangalasion nami. Asa tama hami manjalo pasu-pasu dohot dengan ibasam. Jalapas tama hami ali Tuhan. Gabi haba orang ni pasu-pasum. Mar hiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Martangi yang hami tuho. Amin. Ta pasahat ma peliatan adu menggan tuado pane debata. Uhut ta puji ma debata marhite buku eleta nomor 435 ayat sada dohot tolu. Ta pasahat ma peliata di jolo debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masian ni leon mituhami pilihan na mituho. Say jalo may gabewap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasean nami peleanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marwan nami marhitete tondim. Asalam hutanda hami godang ni seleon lehon mituhami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mangidohon mahita di tangyang na pinadohon Tuhan Yesus tua kasesian na alea manami. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesa dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togi untuk pangujunan, palua mami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagogon, rodi hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Say didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dot holong ni rohani debata ama, dohot parsoran ni toni perbadiama, ima namandongani mangaramoti, dohot mamasu-masu hamu ditikion saat rodi saleleng ni lelengna. Amin. Horas madita saluhut na manginang say tuhatama mamasu-masuhin hita saluhut na di bagas tabe. Tuhan memberkati. Amin.